Alum bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, jing hrơi anai kơmơi mđung, tơlơi mđung hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi ană ƀuôn sang kơ tơña kơ bruă, laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ bruă tơlơi đaŏ, hiư̆m pă kơ bruă lŏn čar, laih ƀơi kơ lŏn čar ta pô khua hlơi kiă kriê. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi tui sem lăng mơi ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ƀing ih hmâo tơña. Mơi hmâo mơnit mông lĕ kơ lĕ anai lĕ jing mơi ƀuh lŏm ta. Ƀing tơña anai lĕ sĭt nik ta ƀuh ñu hur har kơ tơlơi čang rơmang kơ bruă lŏn ala Dêga ta pô, anai lĕ ta ƀuh lu tơlơi răm čŭt čur, laih dơ̆ng rơngiă mơneč, kiăng pơdu pran jua ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ih ƀuh thâo laih, blung hlâo tơ ih dŏ ayŏng adơi ƀuôn sang ah, plơi pla, tơpơngư. Ta ƀuh Yuan, bruă hơget ta pă ta nao pă ta dŏ. Anai rĭm plơi, rĭm kring, Yuan dŏ tar ƀar, ƀu hmâo kring plơi hlơi ôh, ƀu hmâo Yuan dŏ, hmâo sel đôč. Sem ƀơi hmâo Yuan ƀơi anŭn yơh ñu tơm, Yuan ñu pơhiăp Yuan ñu lĕ cơ sở tơ ñu. Pă ta nao, pă ta dŏ, lĕ ñăm hơget ta ƀơ̆ng guah tlam ñu thâo. Ta nao pơ hma, pơ ñăm ta blơi, mơnơ̆ng mơnuă ñu tơm hrơi hơwă, hrơi tơm wăt. Ƀôdah ih blơi ih tơpai ñu tơm wăt hrơi ñu thâo abih mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu ngă tơ anŭn kah ñu tui kơpĭ, abih bang ană ƀuôn sang ta ƀu tui ngă sa mơta tơlơi hơget ôh. Laih dơ̆ng hma pơdai ñu ngă mơneč ñu plư. Ană ƀiă ñu kiaŏ tơkre ta nao pơ hma, ƀôdah tŭ pơ sang, ƀôdah pơ anih kơpul ñu mă bruă dih. Kơnơ̆ng tơlơi anai lĕ, ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi ta đah mơngač, tơdah ih lăng tơlơi pơhing ƀôdah ih hmư̆ hiăp pô dih, hmư̆ pô hiăp pô anai. Ñu ƀu brơi ih tŭm bĭt ôh. Khă dah ayŏng adơi ih dŏ mơ̆ plơi dih, dŏ pơ anai plơi anai. Nao ngui, khŏm hmâo hrăm ar mơ̆ ră anai dơ̆ng. Mơ̆ tơ ñu mơ̆ng čư̆ se, nao ngui pơ anih gah Pleiku, ƀôdah gah Čreo, ñu khŏm tơña hrăm ar. Ƀôdah mơ̆ng Dak Lak trŭn pơ anih Gia Lai, Gia Lai nao anih Dak Lak, ñu khŏm tơña hrăm ar mơ̆n. Yua hơget, ñu lĕ ta lĕ jing mơnuih tuai ñu lĕ. Anŭn anai ƀing ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih, miền Bắc dih ñu trŭn ta, ta tơña hrăm ar ñu mĕt wa. Tơdah ta thâo hiăp kơ ñu tơ anŭn ñu thâo lĕ kơ lĕ ta, kơnơ̆ng ñu hil kơ ta mĕt wa. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆, kơ tơlơi anai kơmơi mđung tơlơi yơh tơlơi anai, brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh tôm klôm. Yuan ñu hơdip hăng ta, ñu ƀu kiăng ta hơdip lơi, ñu kiăng ta rai abih bang. Ñu kiăng ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar đuaĭ abih bang tăm ñu mĭn, hmâo anŭn yơh, ñu tui mŭt ană ƀiă, ană ƀiă, ană dăm dra ñu. Ih ƀuh laih rơnŭk anai, ƀuh yơh. Ană dăm, ană dra ta, kơnung djuai ta, lu nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, đa Ả Rập Xê Út, đa Đài Loan. Lu čar mơkŏn đuaĭ hyu, ñu pia hyu mă bruă. Ñu brơi kơ lĕ kơnơ̆ng ƀing Thái dŏ pơ sang ih hmâo hma ih, 5 sao, 3 sao, 4 sao, ih kơ thâo ngă hma dơ̆ng. Thuê yơh. Kiăng hrăp thuê hiư̆m pă, ñu plư mă blơi ñu lĕ, ih ƀuh. Ih sĭ ñu yơh. Pơ anai ih mă bruă ataih anŭn kơnơ̆ng ƀơ̆ng hơdip guah tlam yơh, hmâo Yuan, pơhiăp Yuan ñu lĕ lĕ ƀu hmâo tương lai dơ̆ng tah. Hmâo prăk anŭn tlah nơh kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Dah hmâo prăk thâo blơi lŏn yơh, ƀơi lŏn pă ih hmâo thâo blơi dơ̆ng anai. Lŏn abih laih. Ih pia anai dŏ pơ čư̆ ñu lĕ dlê ñu. Nao ngă hma čong dlê ñu lĕ. Prai dlê ñu, ñu lĕ ƀuh pha rưng ñu lĕ. Nao krư̆. Tơlơi anŭn yơh kơmơi ƀuh mĕt wa. Mơi ƀuh ră anai lĕ kơ tơlơi anŭn lĕ jing ƀu hmâo tơlơi đăp năng kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn yơh ayŏng adơi tơña lĕ hơpĭn ñu jing bruă. Laih dah jing bruă hiư̆m pă Yuan anai. Sang ñu, rơdêh ñu, ñu djă klĕ mơ̆. Anŭn kơ ta kơmơi ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Kơ bruă anai lĕ ta hmâo ngă kơ ñu ôh. Yua kơ ta ƀu hmâo ngă kơ ñu. Dah ta kiăng ngă kơ ñu ta ngă laih. Arăng brơi laih tơlơi phiăn. Trŭn. Pơrŭng ñu pơkă đuaĭ ñu yơh. Samơ̆ ră anai arăng brơi hăng tơlơi đăp năng. Brơi ñu klĕ kơ ñu pô. Tơdah ñu kiăng dŏ, brơi ñu khŏm tui gưt pô phŭn pô lŏn. Ñu, ling kơhan ñu, khua ñu lĕ ƀu dưi kiă kriê ta ôh. Ta tui dŏ mbĭt hăng ñu, ană ƀuôn sang kiăng dŏ hơdip hăng ta lĕ hơdip, samơ̆ ñu khŏm tuh jia kơ ta, khŏm luă gŭ kơ tơlơi phiăn ta pô. Tơ anŭn arăng dưm ră anai. Tơlơi blah ngă arăng ƀu kiăng tŏk tơlơi blah ngă ôh, yua hơget? Mơnuih abih bang bruă anŭn ñu ơi yă ñu mơ̆ ƀôn krŏng laih. Laih dơ̆ng dŭm ñu ngă brơi khŏm tuh. Ñu čăm piêng mă krư̆ kơ ană ƀôn sang ta. Iâu pơtao ta. Tui anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp, ñu čơmơ̆ng kơ tơlơi anŭn. Ră anai lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña hlơi khua ta anai. Pô yua dah lĕ pơ Mi tơ lu khua anai khua adih. Tơlơi anŭn mơi ƀu thâo lĕ brơi ih ôh met wa ƀôn sang pap ñe. Hă anai ih ƀuh laih. Pô hlơi mơđung bruă, pô hlơi mơdah bruă. Pô hlơi tơpul adih ƀôdah tơpul anai. Pô hlơi arăng kra. Tơ ih sem lăng. Rơnŭk ta hlâo hmâo laih ih bham ñôl kơ pơtlon, ih kơ kơsô. Laih dơ̆ng kơ pơtlon dơ̆ng ih lăng laih, dŭm ƀing dŏ hơdip anŭn. Tơdah ñu dŏ pô ƀai thâo djru kơ ană ƀôn sang. Pô anŭn yơh ană ƀôn sang ruah. Pơala bruă kơ ană tring ta ră anai. Ñu iâu, kiă kriê, kual hơjăn. Arăng či ruah pô ƀai mă bruă djơ̆. Khă dah ñu rơgơi, khă dah thâo ñu hmâo djru ôh ană ƀôn sang. Ñu mă bruă rơgơi anai djru pơkơ Yuan arăng kăn čum ñu lĕ mơ̆. Anŭn hă anai tơlơi dưi abih bang bruă lĕ ƀu djơ̆ yua kơ rơgơi, ƀu djơ̆ yua kơ thâo rơgơi lu lĕ rơgơi anai met wa. Rơgơi ngă kơnŏ arăng hmâo. Rơgơi plai prai ană plei pla hmâo. Samơ̆ rơgơi thâo kuar ană ƀôn sang anŭn ƀu ƀuh ôh ƀiă đôč. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Tơlơi dưi hă anai lĕ abih bang bruă ih ƀuh laih, arăng nao črông sai ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng nao mơdah ƀơi anih Thụy Sĩ ñu wơ̆t ih, kơ bruă pô phŭn pô lŏn. Ta thâo laih, ta ƀuh laih anŭn. Anŭn hă anai arăng dŏ gơi, arăng dŏ pơmĭn, arăng dŏ čang kơ bruă ƀing Yuan ñu lĕ kơ lĕ kơ thŭn blan anai mơ̆n, hiư̆m pă ñu kiăng dưm kơ ta pô. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ñu dưm kơ ta pô hiư̆m pă ñu čang. Ñu kiăng kuar abih bang ta hă. Ƀôdah ñu kuar abih bang ta hơget ñu. Ƀơi tơlơi phŭn kha ñu. Hră mơar ñu. Dưi mơ̆ ñu kuar. Anŭn mơ̆ng anŭn arăng brơi kơ sem lăng yơh. Arăng kăn črâo tơlơi soh ñu ih đuaĭ ih mơ̆ng anai ih ƀu djơ̆ lŏn lĕ anŭn hmâo. Arăng brơi ñu mă bằng chứng ră anai. Lĕ người dân bản địa, ñu lĕ người, ñu iâu người dân bản địa anŭn. Ñu trŭn, arăng yap hlơi trŭn hlâo ƀơi lŏn čar tŭk ngư ta. Mơ̆ng pă ñu rai ñu tơpă klĕp anŭn. Anŭn ñu huĭ biă mă yơh kơ đảng Cộng hòa anai, dah đĭ. Dah đĭ hiư̆m pă, ih ƀuh laih. Arăng nao pơkra bruă hăng tơlơi, mrô sa čar arăng đĭ rơkuar lŏn čar arăng pô. Mrô dua hlơi dŏ ƀơi lŏn čar Mi dih hiư̆m pă. Ƀu hmâo hră mơar arăng či tơbiă đuaĭ hĭ. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu nao pơkra lŏn čar ƀơi soh tơlơi phiăn. Kơ găl ană mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi đaŏ. Mă rai pơkra yơh. Tui anŭn mơ̆ kiăng kơ mơi ƀuh ayŏng ƀôn sang. Anŭn ñu yap kơ tơlơi anai yơh, yơh kơ ta ñu yap cơ hội cuối cùng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu thâo, ñu hơdip, tơdah ñu ƀu thâo ñu luč yơh. Anŭn ñu lĕ ră anai mất đảng, mất nước. Tui mơ̆ ruă ruai lu wơ̆t mơ̆ng hlâo dih. Tơdah ñu tui Trung Quốc còn đảng mất nước, tơdah ñu tui Mi ñu yap mất đảng còn nước. Ta ƀuh laih anŭn. Hă anai kẻ thù ñu dŭm pul djuai ania. Tui ñu lĕ ñu hiư̆m pă Trung Quốc kẻ thù ñu mơ̆. Kiăng đa pơtlon dơ̆ng Philippin. Kiăng đa pơtlon dơ̆ng Tây Nguyên ta dŭm djuai ania. Ƀu kiăng tah ñu kiăng kri ta. Ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ Campuchia Lào dơ̆ng. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang lŏn ala ta pô đôč ta kăn kiăng lăm mơ̆ ñu ră anai. Yua hơget, ñu ƀai, ñu ƀrưh, ñu mưč đĭ pơtwa. Yua anŭn mơguah janh janh, tlam janh janh, mơi mđung brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Anăm wơ̆t bĭt ôh. Anăm hmư̆ Yuan lĕ ôh kơ abih bang, ih anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhing mơ̆n ngă ƀu djơ̆ ôh, tơlơi pơhing anai hmư̆. Ih ƀuh Yuan, Đảng Cộng sản Việt Nam, kơnơ̆ng kơ dŏ ƀôn sang ta kơ kơ dŏ sang krư̆ mơsĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng ñu brơi mơi lăng phim lĕ VTV3. Laih dơ̆ng lăng dah lăng tin tức lĕ ñu ƀu brơi ôh lăng thời sự quốc tế. Ñu brơi ih lăng đài truyền thông ñu anŭn, đài VTV1 ñu anŭn. Đài anai ñu soạn abih laih. Tui anŭn ñu brơi. Đài chính thức ñu brơi lăng ôh. Tui anŭn ñu ngă dập tắt tăm. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh rơnŭk anai ñu iâu rơnŭk thời buổi 4.0 laih. Ñu dưi wai, ñu dưi wai. Mơnuih ñu dưi wai, ayŏng adơi ƀôn sang. Klĭ kliăng ih ñu dưi mă, dưi krư̆, dưi ƀơ̆ng. Samơ̆ kŏ dlô tơlơi pơmĭn ih ñu ƀu thâo wai ôh. Ƀơi anŭn ñu ƀu thâo ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ƀing ih anăm huĭ ôh kơ Yuan prŏng, anăm huĭ ôh kơ Yuan ngă anai dih lŏm ta. Bruă ñu ngă. Brơi samơ̆ ih hơdip ih khŏm hmâo khôn khéo tơ ñu. Ih kiăng hmâo tơlơi hơdip sui. Tơdah ih tui dŏ ƀu ñu. Khôn khéo hơget, Ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn ñu. Mă tơlơi phiăn ñu anŭn mơ̆n, pơgang kơ ñu mơ̆n, tlă kơ ñu mơ̆n. Yuan pia lĕ, pơhiăp Yuan ñu lĕ, lấy gậy ông đập lưng ông. Hơnai. Hơnai lu mơtam yơh ană ƀôn sang ta hơnai ñu brơi ƀing mơnuih kli klŏk anŭn ƀu thâo hră mơar anŭn. Laih dơ̆ng ƀing Yuan ñu ƀing pai ruă anŭn. Ngă mă tui hluai ñu đĭ sang ta čŏt tăm čep tui čăm piêng ta tui hluai ñu kiăng ngă. Samơ̆ tơdah ih thâo tơlơi phiăn ñu ƀă. Ñu ƀu khĭn ôh. Yua kơ ñu ƀu khĭn, ñu ƀuh, yua dah ñu hmâo hrăm tơlơi phiăn ôh jing. Anŭn mĕt wa, mĕt wa. Dah ñu lĕ tơlơi đaŏ, ih nao tơlơi đaŏ mơ̆n. Dah ih nao ñu lĕ nhân quyền, ih nao nhân quyền mơ̆n. Nhân quyền ih pŏk mơ̆ng trang mạng xã hội mơ̆ ih anai. Lĕ ih dah ih kiăng lăng hiến pháp ñu hmâo mơ̆n. Mơ̆ng trang mạng xã hội hmâo mơ̆n. Ih tŏt mă ih lă ƀu kiăng prăk blơi, ih dah ih blơi pơ rơngiao lĕ. 3000 blơi, sa quyển ñu. Hiến pháp ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ anŭn mơi tă anăn tơlơi yơh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang, ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ mơi. Dah hloh kơ tơlơi ră tơlơi anai, Jrai New Free. Bơni ta ƀăn ih, bye bye.